Sadag. Napalabas, kasta una iti panagsiddaw ni Don Fausto, gapu iti nagbanagan ti saritaan da iti anak na. Inawagan na nga rod ni Dan tapno amuen na kuma, noan niya tinapasama ken ni Misty, ngem awan ti maibaga ti baro. Iti sabali a bangir, kinuna ni Doña Caridad nga iso ti personal a mga sikaso iti amin, tapno nadardaras a maamuan na, no asino tinagpanggap iti dakes ken ni Albert. Kabayatan na, ar-aramida ni Dante amin tapno maandingay na ni Misty. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Sadag! No anyaman ti dagensen nga da ita iti barokong mo. Patsek ama iwaksim bayat ti kaadata ditoy a lugar. Isu asigilaeng. Agsangit ka no kayat mo. Agpukaw ka no kayat mo. Tadatamot laang ti adda ditoy. Yibkas mo no anyaman ti marikrik nam. Tapno mabangaran ka. Ket ipanamnamakin ka. Adda laang ditoy. Saan ka apanawan, Misty? Di mo man maibaga kanyak ita. No anya ti inaramid kin ka ni Albert. Amok anapasakitan ka iti kastaonay. Isu asaan ka abaybayan. Ket no anya man ti iparamid mo kanyak. Ibagam lang. No lakit di ta makapalagan iti riknam. Agtong palak. Sige lang, Misty. Isangit mo. Mayat ti kasta. Tapno maipiksam ti anyaman adagansen mo. Nangro na no maipapanken ni Ayat. Talaga ang nasakit no ni Ayat ti agangaw, Misty. Ngamsapay la ko matama ameris mo. Amangan no ti lalaki at talaga aparakin ka. Ket adalagayam iti asidog mo. Sapay la ko ma. Tama panunot mo dayta. Kumusta, Caridad? Anya ti kunadag iti pulis? Awan latta, amado. Awan tinaduktalan da. Apay nga rudadi ka nagsubliadagos? Talaga nga mina nagbambantayak. Kaya't ko ti makasigurado. Ha? Madanagan da pa'y nga rudan kanyak iti presinto. Amangan ka no anya ti mapasama kanyak. Sikamat ngamin. Di mo pagbalin na nakasla nakakaasi ti bagim, Caridad. Amado, maawatan na kumamat. Ar-aramidok da ito'y para iti anak ta. Kaya't ko amamuan, no asino ti awanan bain ang nagpanggap iti biyag na. Maduktalan tayon tumot lang ti amin, Caridad. Basta ti kayat ko, di mo pagbalinan nakasla nakakaasi ti bagim. Oras pa lang ti trabaho. Ngamawanan dito opisina da mistikandan. Saan ka numat nga amo dagiti adda dito no sa dino tinapananda? Anya nga ta talaga ti mapaspasamak aya. Apayakas jay mutan ni Misty. Anya ti imbagan ni Albert kan Juana. Kaya't ko kumakasarita ti anak ni Amado. Maamakak iti impang takanyak ti anak ko. Amok akabailan na nga ramidon day jay. Iso maamakak. Tinasayaan. Baybay aklatan ni Dan. Italakon kan kuana ti amin. Itata na ipapas mong tinagsangit. Anya ti mariknam? Gura. Ha?
Umapapoy agura ti marikritnak ita. Aggilgil ayab tigura iti barukong ko. Dan kat amok ang mapunas laon daytoy. No makabalasak. Ngam asino ti balasam, Misty? Ni Albert? Ni Albert ti balasam? Kasta ka di? Nilay ka. Di mo ko mapanunutin nga da isaksakit ko, Misty. Ngam anya tiga po abalsam ni Laika. Iso ti makagapo no apay adin ako ni ikaskaso ni Albert. Gapo ta atapom nga da relasyon da. Husto ak ka di. Juan, Napanaknakam ka di nga da relasyon da. Misty, imposible ang maadaan da iti relasyon. Kabisadok ti inatigayam ko. Kang runaan akagura na. Ket ti maiyasidag ni Albert kadag iti marigrigat. Isu ajak lapat yan nga da relasyon da Albert. Kinilay ka. Kumusta kan, iho? Okay lang, mama. Wan gayam. Di magasakitin ng ipatarimaanan tayo itilugan ko. Mabalin ko ng irwar. Ha? Panakunak, kasayaatan no ila kumunday jay alugan. Mga lakalaangan iti sabali. Anya? Dahil ti kasayatan, iho. Identified launa yan, aday jay tilugan mo. Kasayatan no mga lakan iti sabali nga aramatam. Mama, Dinakmat siguro mapabasol, iho. Pampanunot at laang ti karadkat mo. sige. Naisuti ko na iyo, mama. Agtong palak. Barok, di mo pagdanagan ni Laika. Di nabaybayan ti panagadal na. Amok day tanana si Mang. Ti kayat ko amaamuan. Ket no kumusta ti trato ken kuana ni mama. Ha? Amangan mo't no kakaasin ni Laika iti pampamayan ken kuana ni mama. Saan mo't kit di iho? Awan ti rumbang apagdanagam. Saan akabkabilan ni senyora ni Laika? Nasayat no kasta, nana si Mang. Jack lakit di tulok nga ramidan ni mama ti kasta ken ni Laika. Agyaman na kiti panangisakit mo kan ni Laika. Katsi ka, kumusta kan? Awan ti rumbang nga pagdanagan nyo kanyak. Albert Barok, pangaasim, agannad ka ha? Jak lakit di kayat nga dadakas ang mapasamak kan ka. Di kayak danag nana si Mang. Agan nada ka kanayon. Ikarik day ta. Napanak iti opisina itay malam. Ang awan kayo ko ni Misty. Napanan nyo? Pasensya ka lang, sir. Ngam inandingay ko ni Ma'am Misty. Kinuyog ko iti may sa alugar. Tapno mailiw-liwag na tanyaman ang marikrik nana. Ket, namuam ka din o niya tinapasamakan ko na taapay akas jay ti jarna. Di na imbaga kanyak, sir. Ngam insangit na ti marikrik nana. Ket amok ang nakatulong ken kuana dayay. Oh, Sakay lang kung matagtalag kayo kanyak, sir. Di dak ko mapagpanunutan iti dakas. ket kumusta ti adang ko? Di na ngamin pulos si kaskaso. Nagdiretso iti silid na itay si Mangpat. Di na kinasarita apulos. Naliday ni Ma'am Misty, sir. Marikrik nak ba ita? Dayjay nga Albert. Iso amin ti makagapo. Dayjay ti... Oh, hanggang sana ka makibiyang. Saan na mabalin? Iso asapay la kumata di mo baybayan ti anak ko, Dan. Ikarim dayta. Nagdaras ti panaglabas ti panawan, amado. Ngaman yan,
Saan tayo anamuan no asino tinagpanggap iti biyag ni Albert? Tinapatag. Saan na naulit day di apagtang. Amado, Panagkunakit na pagbiddutan dalang ni Albert. Ang mga nusan nga iswa talaga ti target da. ngam naglawag ti resulta ti investigasyon. Napaltugan ti pilid tilugan ni Albert. Isuan na blow up. Karidad. Katday ta ti makagapo. No apay, ang nagdanag tayo. Saan ka di? Ngamdandanin makatawan day di apagtang. Iswa pa nagkunak kat lipatan tayon. Basta ka na nabilinan ta ni Albert nga ganad. Kastalangan ti aramidan ta, karidad. Kumusta ti panakilangan kada kayo ni Ma'am Misty, sir? Natamnay latta. Ang nasaysaya at antikas jay, takasarsarita nakmet. Sa nakas idi adinak pulos ka sao. Akas lakit din dinak makitkita. Agam no ita, kasasauna kon. Sir? Jak maramid ti akam ko kas ama. Gaputa mabutengak nga ipaypayso na ti impang ta na kanyak idi. Anya? Dahita ti agpayso. Isojak lata nagtagtagari, tanarigatan. Kabisadok ti anak ko, tan. Ado ti kabalan ng aramidan. Katjak kayat asyak ti agbalin arason, tapno dangran na ti bagina. Iso na imbagmeta daka. Iso sapay lakuma. Tadi mo baybayan ti anak ko. Laika, balasang ko. Nakarkaron ang makumikom ka iti pagadalan ita. Saan ka di? Pudno dayta, nana. Ngam awan anyaman na. Kabaala. Ay, ngam kita Ang mga no agsakit kamat. Aginana ka, no addawayam. Wan, di kay kadyagdanag. Ibagamlaeng numarigatan ka, ha? Tasyaklatan ti makaammo dito'y balay. Ay, saan ang mabalin nana si Mang? Narigatan. Amo yung nga da sakit yo. Diyak kayat nga dadaka sa mapasama kada kayo. Laika, di ka di pagdanagan. Basta, diyak itulok ang marigatan kayo. Iso nga aramidak lata dagiti trabaho dito'y balay. Maragsakan ak, Misty. Takamaudyanan na. Kat naiwaksimon ti dagansin mo. Si kamat dan. Danda ni makatawanan tinapalabas. Apay kumadyak pala maiwaksi. Iso na lang. Tasaan lata nagbaliw tirik na. Misty? Mabalin ka di, Dan. Saan aday ta ti pagsaritaan ta? Pasensya ka na, ha? Awan anyaman na. Oh, ang mga no dapat dagiti papeles adyak na pirmaan. Awanan. Napirmaan aminan. Nasaya at nga rod no kasta. Wen gayam. Ada ka di pagnam numadamdama? Awan matkit di. Apay ka di. Apag iso nga rod. Kayat ka nga awisan. Kat sapay lako ma, tadinak paayan. Kumusta dagiti negosyo, iho? Okay mo't papa. Awan ti parikot. Nasaya at nga rod no kasta. Huwan kayam. Sigurado ka kadi nga awan ti madmadlaw mo ngagpangpanggap iti dakas kan ka. Awan papa. Di kay danag. Rumbang lang agbalin ka nasipot, iho. Laglagi pagkakanayon dayta papa. Nasaya. Uray no nabayagan day di apasamag. Sana rumbang agtalag tayo lata. Narigatan. Ang mga nuad dati saan tayo anam namaan ang mapasamag. Masaya at matadakan, iha. Papa, Kumusta tinagmalam mo iti trabaho? awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanya, Papa. Nasaya at no kasta, iha. O sige, Papa. Ina ko niti silat ko. Kanayol latan nakasjay.
Saan akas idi ang makapagsarita kami no sumangpet? Agam sana balen. Ti importante kat kasarsarita na. Saan akas idi dinak pulos ikas kaso ti anak ko. Nagpardas ti panaglabas ti panawan. Asino ti mangipagarop ng agturpusan di babaw ninyo. Huwag nga rod, panyero. Bilibak mo't iti kinasayat na nga agadal. Rumbeng laeng, tapno sana nasayang ti kwarta na gastos para iti panagadal na. Kat anyat lano yung kalpasan ti panagturpos na. Diyan mo, panyero. Anya? Pampanunutag pa laeng. Panyero, naska napakairanudan nyo na ijay. Sayang tinabusbus na anagadal no saan nyo apakairanudan. Panyero. Para anyak, kat singasing lang. Ngem, panunutam anaimbag. Narigat no da kayo kit din ti malugi, no diyo pakairanudan dayjay babaunan nyo. Itay pelapal paliiwan ka, misti. Kasla na unig ti pampanunutem. Nalagip ko lang amin, Dan. No bilang ta idi pailaan kat natuloyan ti saritaan dagiti dadakkel mi kini Albert. Naraksak kami nga taita. Misti, anya ka kadi? Saan ko maatila pampanunutem? Mangipaaylakin ka itiliday-day ta pampanunutem. Malagip ko lang amin. Kakaiso na nakalipat kan, misti. Saan anala kaalipatan tinapudno nga ayat, Dan? Ha? Bagbagak lang, tagpaiso. Sapay lang kumata maawatan na. Oh, apay adi ka makaidnalay ka. Adda ka di parikot? Nana, Saan arumbang akasta ka? Agsagana kakit din. Tainton malam, agmartsakan, agturpuskan. Oh, apay ngay nga agsangit ka. Diyak lang malapdan tirik na. Nana si Mang. Anya kalakit din ay balasang ko. Huston, di kan agsangit. Nana, anya ti aramidag. Ha? Apay, adda ka di parikot? Diyak nga minamo. No asino ti rumbang apang ibagaag. Ha? Apay, anya ti kayat mo asawan lay ka? Anya ti parikot? Anya timang burburibur ken nilay ka. Gagayan, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Sadag! Napalabas, inandingay ni Dan ni Misty, ket kinunana asaan arumbeng nga agladingit ti balasang, ta mga anno ti sapsapulen na alalaki, ama kaipaay ken kuana iti ragsak, ket addalaeng iti asidag na. Nalauslat tamat ti ladingit ni Don Fausto, gapu iti mapaspasamak iti anak na, ngem ingkeddengnan ti saan a makibiyang, gapu ta maamak daytoy iti pangta ni Misty. Nadara sa naglabas ti panawen, ket dimteng ti kanito a panagturpos ni Laika. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Oh, apay nga agsangit ka ngay. Diyak lang malapdan tirik na. Nana si Mang. Anya kalakit din ay balasang ko.
Huston, di kan agsangit. Nana, anya ti aramidak. Ah, apay Laika? Adda ka di parikot? Jak ngamin amo no asino ti rumbang apang ibagaak. Apay, anya ti kayat mo asawan? Anya ti parikot? Nana, Agsao ka, Laika. Ibagam no apay nga agparparikot ka. Apay nga agsangsangit ka. maragsakan ak ngamin. Iso ang makasangitak, nana si Mang. Ngam ti parikot ko ita. Asino kada kayo ti rumbang apang isagutak iti pamadayaw kung agturpos. Inton madamdama. Siyak ngamin ti makagunod iti kang atuan apang madayaw, nana. Anya, sikat ti mapadayawan it. Ay nalay kabalasang ko. Maragsakan akparakan ka. Ipampanakkel kalaunay. Agyaman na, nana si Mang. Ngam, sino ti rumbang apang isagutak iti magunod ko apang madayaw. Ingkarik nga isagot ko iti day dinanang. Ngam, rumbang lang adapay sa bali apang isagutak. Ay nabalasang ko. Saan aparikot dayta? No asino ti ammom arumbang apang isagutam. Di isungarod. Podno ka di tang ibagayo, Nana si Mang. Wen Albert, kaibagbagala kanyak ni Laika. Kaya't natayo ka no asurpresaan. Anyan? Nasaririt gaya matalaga ni Laika. Wen nga rod. Barok, panagkunak. Si katirumbang amang kuyog kan kuhana iti panagturpos na. Nana si Mang? Awan mo't siguro ti parikot. Saan ka di? Awan, Nana. Ngam kasayatan na da kayo matlahan. Awan ti mga sikaso kadag iti trabaho dito'y balay. Nana si Mang, siya kung di makamu iti dayta. Kasaritak da mamakin papa. Datayo at alutag kukuyog. Darayan tati pa nagturpos ni Laika. Apay anas ka na sumurot ka pailaang, iho. Sanda ka di akabaulan ti mapan? Mama, please. Saan kayo kumamata kasta? Kaya't ko lang asaksyan ti pa nagbaligik. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Sana si kati agturpos. Kasano ako na masi kati nagbalegi. Siyak ti nagbaligi, Mama. Tanujak tinulungan ni Laika. Saan ko mga agturpos kas summa cum laude? Anya? Day tatagpaiso. Nilay ka ti makagunod iti kangatwa na pamadayaw iti panagturpos na. Iso kayat kumatasaksyan. Taklunan nyo manuno saan. Pasutak ti panagbaligi nilay ka. Kat sapay la kumatasaan da ko nalapdan, Mama. Tauray pa'y nalapdan dak. Mapanaklat ta. Sapay la ko matadinak kagora. Ngam panagkunak, rumbang la amam. Anya dayta, Dan. No madamdaman ti panagturpos ni Laika. Anya. Dayta ti agpaiso. Kayat mo ka diti mapan. Maipamuspusak ti amin no kayat mo ti mapan. Apay nga aramidam ti kastoy, Dan. Kayat ko lang agbalin ka anatibkar. Kat mapasamak laang dayta. No kabailamon asangwan ti makagapo, iti panagladladingit mo. Saan ka di, Misty? Isu ano kayat mo ti mapan? Ibagam laang. Maipamuspusak ti amin. Kasayatan ti kasdyeng inaramid mo, Karidad. Pinalubusam latta ni Albert. Amok ngamin nga awan matla ti maaramidak no agkadkadak. Karidad. Ngamjak la empagarop. Nasaririt gayam dayjay abbabaonan. Tapay. Iso kano ti makagunod iti kangatwa na pamadayaw iti panagturpos na. Anya?
Day tati ko na ni Albert. Isuanas kan kano adar ayan na ti panagturpos na. Takas la balegi na kano matlangan ti panagbalegi ni Laika. Oh, hadyak la impagarok. Ngam jak agbilib iti dayjay a Laika. Polos! Apay nga awan meten dito'y dayjay aladawan. Dito'y lang ti amok anang ipaknyak iti dayjay. Apay nga awan meten. Dito'y nga tangag paiso. Wano nalipatak no sa dino tinagilang mangak. Imposible. Dito'y lang amin ti pangipakpak niya kadagiti napatag nga likaman ko. Iso nga imposible nga inlamang ko iti sabali dayjay aladawan. Tinasayaat. Padasak akitaan nagiti dadu mga alikaman ko. Barang no naisigpit ko lang ijay. Jak laing pagarot. Nigayam lay ti kalaingan kadagiti batch na anag turpos. Misty? Misty, panagkunak. Kasayaatan siguro no pumanaw tan dito eh. Umay kan. Dan, Ang mga no makita na tapay dito ni Albert. anya ko no makita na ta. Ha? Misty? Oh, saan ket yan? Talaga mat ngamin. Anya ko mga itibibiyang oray makita na ta. Misty, pangaasim. Di mo ibabati reputasyon mo dito eh. Ang mga no di mo malapdan ti bagim. Ket no anya pa'y ti mapanunot mo nga aramiden. Iso adenggen na kuma. Umay kan. Pumanaw tan dito eh. Albert, sa dino ti papanan tayo? Saan mat ngagturong dahi ti adalan iti balayo? Wen nga rod, Barok. Di kayag danag. Siyak ti makam mo. Ag-celebrar tayo nana si Mang. Laika. Ha? Ngam, Albert, sumipngatan. Ang mga naagungot ni Senyora. Anya ka di Laika. Kalkal pas ti panagturpos mo. Sikat ti nakagunod iti kangatwa na pamadayaw. Iso nga awan ti rumbo nga pagdanagam? Albert, Ang ama, Albert, kasanun da mamam, kan papam. Imbagak matan nana si Mang. Siyak ti makaam mo kadakwada. Oh, Sana bale, ta saan tayo mat nagbayag? Kalpasan ti pandangan tayo. Agawid tayo matla dagos. Rabiin. Ngam awan da pa'y laang. Amado. Karidad, anya ka kadi. Uray asino. Makapungto iti kastoy ang mapaspasamak. Anya ko maaga po nga awan da pa'y laang. Ang mga no inawis ida ni Albert. Among matan di anak mo. Nagkadkad da ko ma. Iti kasta. Nagdiritsudan ang nagawid. Damagak man kan ka. Sika. Adda ka di maaramidam no may papanan kini Albert. Mapagkadkadam ka di ti anyaman na kayat na. Makitam? Di ka makasumbat. No si kanto pa'y kat di mo kabaala na pagkadkadan ni Albert. Kasanong tulangan da si Mangkan Laika. Babaunin dalaeng. Katrumbang lang agtungpal da iti anyaman na kayat ni Albert. Taamo damot lang ti anak ta. Lana si Mang. Apaman nga agsubli ni Albert nga agapu iti sian. Ibagayo ta agawid tayon. Tani, rabiin. Laika. Ang mga noon niya ti mapasamak. Ang mga naagungot ni Senyora Caridad. Day tamot nga rod, ti pampanunuta. Mabain na kami nga agawis nga agawid, nana. Iso asikala ko man. Pangaasin. Diyak kaya't nga dadaka sa mapasamak no bilang. Ala, di ka madanagan. Siya kunti makaam mo, balasang ko. Una yan, Dan. Nagmayaten ti panangasikaso ni Albert kadabaket si Mang. Kanti agraraman alay ka. Misty, Jak malagip nga uray na minsan. Trinato nak iti kasta ni Albert. anya?
Oray idi nasingad kami pailang. Jak malagip at rinato nak itikas iti kina-espesyal ti trato na itakin nilay ka. Panagkunak, Misty. Kasayaatan siguro no pumanaw tan dito eh. Itulod ka na iya balayo. Saan pa'y? Urayin ta ang pumanaw ta. Sa nabali ta naglugan dan. Misty, Di nakpagdanakan. Kabailak da ito eh. Dagi jaytan. Ala, mapantamatan. Surutan ta ida. Talaga adyak makaid na, amado. Madanagan na ak. Anya kalakit din aya. Adda kakadwa ni Albert. Awan ti rumbeng nga pagdanagam. Madamdamalaeng, sigurado nga addan dagi jay. Iso maturog kalatan. Agina nakakit din. Si kalatan ti maturog no kayak mo. Basta siya, uraye ka sumangpet da. Narigatan, amangan kit din no anya ti mapasamak. Mala, makaamu ka nga ron karidad. Basta siya, maturog akon. Nana si Mang, Laika, ladingita. Ngam saan tayo pa yung agdiretsong agawid? Anya? Ne, barok, apay ngay. Kunak no agawid tayon, taamangan no makaungat ni mamaam. Agtalit kayo kanyak. Siya akong timakam mo. Basta saan tayo pa yung mabalin niya agdiretso di balay. Ngam, sa dino pa'y ti papanan tayo, Albert? Agtalit kayo kung makanyak. Siya timakam mo kunat man. Basta saan tayo pa yung agawid. Adala man ti Rabi. Di pa'y simangpat ni Misty. Sa dino nga tante ayan na. Padasak nga awagan ni Dan. Aguray ka. Amangan no kakuyog pa'y laang ni Dan ti anak ko, aging gaita. Amangan no sa bali manan ti pagawatan ni Misty. No maamuan na akong kuntakak ni Dan. Amangan no makaungit manan kanya. Una yan. Nagrigatan ti kastoy. Anya langan ti aramidek. Sabay madanagan na ka talaga. Oh, tinasayaat. Aguray aklat biitan. Barang sumangpeten intun madamdama ti anak ko. Madanagan, Misty. Amangan no na ilasin ni Albert Tulogan. Saan? Danag mun aya. Nakita mo, saan ka di? Nagdiretso da iti presento. Patsik nga agatap da jay. Nadlaw na lakit di nga adamang sursurot kadakwada. Si kantumot ngamin. Di ka naganad. Imbagak lang nga roden adumistan siya kalaang. Ngam nakaas-asidag kamat. Misty, Tinasayat. Inton bigat matlaang. Mangirwar kan iti sabali alugan mo. Siya kun ti makam mo. Kat di mon ar-aramaten da itoy. Wano saan? Ilakom kit din. Anya tinaramid ni Albert dita presinto, Nana si Mang. Apay adi na kaya't asumurot ta. Ay, jakmat mo balasang ko. Mas daawak mat nga rod. Ay na, dayto yung tibagbagak kat. Ada mapaspasama ka saan ta nga amo. Laika, Ne, dayjayan ni Albert, Nana. Rumaran dita presinto. Umayon dito ay. nalaos lakit din ti danag ti amam. Rumbang kumaanay tulod kan iji balayo. Baybay am ni papa kunak lang arudan. Misty, Adda nga min pampanunutek nga aramidan ka. anya mananday ta. Basta. Sigurado ama sorpresa da iti daytoy nga aramidan. Kita man laeng no anyan to ti aramidan da. Misty, no anyaman day ta. Agpanunot ka kung mga umuna. Amangan no maisagmak ka. Di ka kadiagdanagdan. Siyak ti makaam mo. Sa anak tong ama isagmat. Misty, May salaaba nagtikayat ko ama sigurado. anya day ta.
Nakasagana ka kading nga agtungpal, iti amin apaaramid ko, Dan. Anya ti sungbat ni Dan, iti saludsod ni Misty. Gagayem, di uliwain adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag, insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon, June Ribotazo. Musika ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.